Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Олӧмаяслы выльмӧдӧм интернат, а челядьлы выль велӧдчанін. Тренажёрные, спортивные залы, это кабинеты социально-трудовой реабилитации, социально-бытовой адаптации. Сыктыв районын зільӧны кыпӧдны колана стрӧйбаяс. Вежлалӧны трубаяс да дзоньталӧны котельнӧйяс. Войдём в зиму, как обычно, готовыми и пройдём, я надеюсь, безаварийно этот отопительный сезон. Республика ыджыд ӧдӧн дасьтысьӧ шоныд сетан кад кежлӧ. Йӧзлӧн безопасность могысь. Нас, как городских депутатов, конечно, волнует вся эта история. «Единая Россия» ютыр босьтчис дӧзьӧритны туй вуджанінъяс. Талун республикаса юралысь чолӧмаліс профессиялӧн уна сикасын медбуръясӧс. Тайӧ медицина, велӧдӧм, культура, наука, биару, мусир да вӧр юкӧнъясын уджалысьяс. 40 мортысь унджык морт босьтісны Россия да республикаса тшупӧда медальяс, почёта нимъяс, аттьӧалӧмъяс, грамотаяс да торйӧдан пасъяс. Это признание ваших добрых дел, профессионализма, мастерства, благодарность за заслуги, трудовую доблесть и безупречную службу республике, за всё, что вы делаете во благо республики и Отечества. Наградитӧмаяс пӧвстын и республикаса бурдӧдчанінын медицинскӧй уджалысь Анна Чистякова. 2020-ӧд воын ань муны кості сувтӧдӧма автобус, кӧні водительыс кувсьӧма руль сайын. Тадзи медик мездӧма пассажиръясӧс. Повтӧмлунысь сылы вичмӧдісны медаль. Тут реакция нужна, как говорится, думать некогда, надо было просто действовать. Вы бросились? Да, я бросилась, рискнув, вот взяв такую ответственность на себя. Это, знаете, между жизнью и смертью, как можно так сказать. Автобус мчался сам по себе. Наградаяс сетісны и енбиа челядьлы, регионъяс костса да ставроссияса конкурсъясын вермысьяслы. Налы вичмис республикалӧн лача пас. Ровеньки карын дасьтысьӧны выль велӧдчан во кежлӧ. Отсасьӧны налы Комиысь специалистъяс. Ӧні уджъяс нуӧдӧны Любовь Шевцова нима школаын. На данный момент выполняются работы по замене оконных блоков. Ӧні вежлалӧны ӧшиньяс. Ставнас вежасны 264 ӧшинь. Вежасны нӧшта 10 ӧдзӧс, и пыран ӧдзӧсъяс, и медшӧр пыранін, и эвакуационнӧй петанін. Выль ӧшиньяс пукталасны став школа пасьтала. Ӧд кӧні сюрӧ, найӧс абу вежлавлӧмаӧсь матӧ 30 во нин. Нӧшта выльмӧдӧны стрӧйба вевт. Дзоньтасясны кутасны тшӧтш котельнӧйын. Мы очень благодарны Республике Коми. Ыджыд аттьӧ Коми Республикалы татшӧм отсӧгысь. Ми ставным шуам ыджыд аттьӧ. Комиысь специалистъяс уджсӧ помавны зільӧны урчитӧм кадӧ. Дась нин мӧд вося дзоньтасян удж кежлӧ план. Сэки кӧсйӧны кыпӧдны выль котельнӧй. Сыктыв районса Бӧртӧм грездын октябрь 1-ӧд лунсянь воссяс выль ФАП. Та йылысь юӧртісны республикаса правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеевалӧн районӧ ветлӧг дырйи. Ньӧбӧма нин выль оборудование, нуӧдӧма колана коммуникацияяс. А Куниб сиктын регыд воссяс психоневрологическӧй диспансерлӧн выль юкӧн. Паськыдджыка висьталас Надежда Бушенева. Сыктыв район, Куниб сикт. Регыд тані воссяс олӧм вын интернатлӧн выль психоневрологическӧй юкӧн. Водзын сы местаын сулаліс важся пу стрӧйба. 2019-ӧд воын «Демография» национальнӧй проект подулын шуисны кыпӧдны выльӧс. В этом корпусе очень много реабилитационных кабинетов. Тайӧ юкӧнас уна реабилитационнӧй жыр. Тані лоасны кокӧн ветлысь пациентъяс. Кодъяс оз вермыны ветлыны, оз лоны. Сы вӧсна мый тані ми кутам велӧдны найӧс йӧзкӧд ӧтувъя олӧмӧ. Жырйыс уна, тренажёрнӧй да спортивнӧй залъяс, уджӧн бурдӧдӧм, олӧмӧ велалӧм, шылада да компьютернӧй. Ӧні интернатын 300-ысь унджык бурдӧдчысь. Выль корпусын 70 места. Сійӧс зілисны восьтыны во сайын нин, но ковмис виччысьны, кор муыс пуксяс. План серти декабрь 21-ӧд лунӧ татчӧ мукӧд корпусъясысь вуджӧдасны 24 морт. А со Бӧртӧм грездын выль ФАП восьтӧм кузя мытшӧдъяс абуӧсь. Воду мы таскали вёдрами. Ми вӧлі ва ваялам ведраӧн, пӧсь ваыс эз вӧв, век шонтім асьным. Ломтім пач, но СанПиН серти тадзи вӧчны оз позь. А тані миян прививка вӧчан жыр, торйӧн фельдшеръяслӧн приём, акушерлӧн. Видзӧдан жыр да пациентъяслы зал, ставыс торъя. И асмогасяніныс бур. Эм тані и выль эмбур. Дефибриллятор, гемоглобин да холестерин тӧдмалан аппарат да нӧшта уна мукӧд пӧлӧс. Восьтасны ФАП-сӧ октябрь медводдза лунӧ. Сыктыв район видзӧдӧм бӧрын инспекция мӧдӧдчис Абъячойӧ, кӧні кыпӧдӧны школа. Школа рассчитана на 600 учеников. Школаыс 600 велӧдчысь вылӧ. Важ велӧдчанінсӧ, мый кыпӧдлісны 70-ӧд воясын, лӧсьӧдам. Вӧчам капитальнӧй ремонт. Сэні кутасны велӧдчыны ичӧт челядь. А выль керкаын кутасны велӧдчыны витӧдсянь 11-ӧд классӧдз ныв-зон. Школаын лоӧны ыджыд да югыд жыръяс, орччӧн стадион. Стрӧйбаын уджъяс мунӧны шойччан лунъястӧг. Сӧмын инспекциялӧн сюрисны мукӧд юалӧмъяс. Министром строительства и мной, и коллегами из прокуратуры, кто сегодня входит в состав нашей, так скажем, делегации по осмотру объектов. Миян делегациялӧн эм торъя корӧмъяс. Шуисны, мый уджъяс помаласны сентябрь медводдза лун кежлӧ. Шоныд кузя уджъяс сентябрь шӧрӧдз. Ме ачым татчӧ вола на, ставсӧ видзӧдла да вӧча кывкӧртӧдъяс. Срокысь кольччӧны куим вежон, но подрядчик шуӧ, мый ставыс лоӧ дась план серти, тавося декабрь тӧлысьӧдз. Надежда Бушенева, Иван Беричевский, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Талун республика ыджыд ӧдӧн дасьтысьӧ шоныд сетан кад кежлӧ. Стрӧитчӧм да оланін дӧзьӧритысь Стройжилтехнадзор торйӧн нин сюся дӧзьӧритӧ сійӧ кар-районсӧ да управляющӧй котыръяссӧ, кодъяс колян во кольӧмаӧсь паспорттӧг. Сьӧд списокӧ тшӧтш веськавлӧма и Чилимдін район. Места вывсянь юӧртӧ Елена Хозяинова. Шоныдӧн могмӧдан трубаяс мыськӧмаӧсь, ывла вывсянь керка стенъяссӧ дӧмлӧмаӧсь. Талун Сыктывкарса веськӧдлан котыръяс висьтасьӧны, кыдзи дасьтысьӧмаӧсь тӧв кежлӧ. Кабала вылын ставыс мича, но збыль вылас мытшӧдыс тырмымӧн. Ӧтиыс — тайӧ патера кутысьяслӧн уджйӧз. Найӧ оз вештысьны, а могмӧдысь котыръяслы оз во сьӧмыс. И таысь кыскӧны кывкутӧмӧ медводз веськӧдлысь котыръясӧс. Они просто подают в арбитраж. Найӧ шыӧдчӧны арбитражӧ, миянтӧг вӧчӧны помшуӧм да арестуйтӧны тшӧтъяс. Нӧшта мӧрччӧ налы, кодъяс ас кадӧ ставсӧ мынтӧны, ӧд миян тшӧт вылысь сьӧмсӧ арестуйтӧны. И миянлы сэсся уджъяссӧ вӧчны нинӧм вылӧ. Талун Комиын некымын дас уна патера керкалӧн ӧнӧдз абу веськӧдлан котыр. Буретш татшӧм оланінъяс бӧрся сюся видзӧдӧ республикаса Стройжилтехнадзор. Августын ӧти мытшӧд артмис разьны. Чилимдін районын талун уджӧ босьтчис веськӧдлысь котыр, а колян во муниципалитетсӧ тӧв кежлӧ дасьтыны вӧлі некодлы. На территории Усть-Цилемского района не было ни одной управляющей организации. Чилимдін районын эз вӧв ни ӧти веськӧдлысь котыр, и керкаяс вӧсна некодлы вӧлі тӧждысьны. Таво татшӧм овмӧссӧ котыртісны. Августсянь босьтчис нин уджӧ, и кутам лача, мый муниципалитет вермас босьтны тӧв кежлӧ дасьлун йылысь паспорт. Сыктыв районын тӧв кежлӧ колӧ дзоньтавны 11 котельнӧй. Талун дасьтӧмаӧсь сӧмын сизимсӧ. Вежӧмаӧсь 183 метра шоныдӧн могмӧдан труба да 46 километра ваӧн могмӧдан система. Тӧвйӧм йылысь кар-районса веськӧдлысьяс да могмӧдысь котыръяс сёрнитӧны быд лун. Сельские поселения отрабатывают по жилому фонду. Сиктъясыс мыськалӧны керкаясын система. Веськӧдлан котыръяс уджалӧны уна патераа керкаясын. Уджыс мунӧ урчитӧм график серти. Материалыс эм, тӧв кежлӧ дасьтысьны удитам. Ме кута лача, мый тӧлыс коляс неминучатӧг. Республикаса веськӧдлан котыръяслы тӧв кежлӧ дасьлун йылысь паспорт колӧ быть босьтны сентябрь 15-ӧд лунӧдз, а став дзоньтасян удж помавны колӧ удитны ноябрӧдз. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. «Единая Россия» ютыр босьтчис дӧзьӧритны школаяс да челядь садъяс дорын туй вуджанінъяс. Карса депутатъяс, мэрлысь удж вӧчысь Владимир Голдин да общественникъяс видзӧдлісны некымын ин. Кутшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчисны, висьталас Анастасия Тюрнина. Тайӧ 3-ӧд, 6-ӧд номера школа дорын вуджанін. Тані эм светофор, вуджанінлӧн стӧч пас, йӧр и туй вывса став колана пасыс. Велӧдчан во водзын мам-батьёна майшасьӧны, челядь кутасны вуджны ветланінъяс. У нас есть план мероприятий. Миян эм торъя план сентябрь медводдза лун кежлӧ. Туйяс вылын виччысьӧм тшӧтш сэтчӧ пырӧ. Тані эмӧсь нормативъяс, корӧмъяс, и найӧ вӧчӧмаӧсь, ми ставсӧ видзӧдлім. А тайӧ юркарса «Орбита» микрорайон. Инспекция сувтӧ 104-ӧд номера детсад дорӧ вуджанінын. Тані вӧчӧны би да тыӧ сиӧм светофор. Сійӧ уджавны заводитас вежон мысти. А водзын сувтӧдлӧм йӧр нимкодьӧдӧ ставнысӧ. Сейчас у детей нет, во-первых, возможности, потому что, ну, дети, сами понимаете, не все ходят за ручку держась. Кто-то радостно выбегает из детского сада, кто-то к нему радостно подбегает. И очень действительно тяжело иногда родителям угнаться. И вот сейчас вот это камень, ну, это уже препятствие для детей. Здесь уже тоже можно, да, остановиться. Вообще, мы здесь уже проводим занятия даже для детей. Воспитатели прям выводят детей сюда. И прямо вот здесь всё настолько наглядно, настолько хорошо оборудовано. Мы вообще очень благодарны вам. Челядьӧс туйяс вылын колӧ ёна дӧзьӧритны. Та вӧсна «Единая Россия» страна пасьтала нуӧдӧ татшӧм акция. Найӧ и эрдӧдӧны дасьӧсь вуджанінъяс. Здесь мы видим, что очень много делается. Тані ми аддзам, мый юркарын уна вӧчӧма. Детсад да школаяс дорын эмӧсь светофоръяс, вӧчӧмаӧсь вуджанінъяс, эмӧсь ӧлӧдан заборъяс. Тайӧ ставыс отсалас мам-батьлы, и ми кар мичмӧдам. Нас, как городских депутатов, конечно, волнует. Ми пыр та бӧрся видзӧдам. Та вӧсна зіля босьтчам уджӧ. Таӧдз ветлім вӧзйӧмъясӧн карса администрацияӧ. Найӧ миянӧс бура кылӧны. И талун Владимир Голдин тшӧтш миянкӧд ветліс. Мониторинг нуӧдасны велӧдчан во заводитчытӧдз. Анастасия Тюрнина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Юркарын воссяс медиашкола. Сыктывкарса том йӧзлӧн шӧринӧ пырӧдчысь Юлия Яхлакова босьтіс грант, 270 сюрс шайт. Кано медиашкола. Тані велӧдчӧны фотографируйтны, снимайтны видео, гижны. Велӧдчыны тані вермасны 18-сянь 25 арӧсӧдз том йӧз. Медводз окотитысьяс костын нуӧдасны бӧрйӧм. Больше наложено на интернет-СМИ. Дерт жӧ, дасьтам том йӧзӧс, мед найӧ водзӧ мунісны уджавны вуз помалӧм мысти велӧдан да мукӧд миян карса учреждениеясӧ. Сы вӧсна мый ӧні медиа зэв тӧдчана тшупӧд миян олӧмын. Талун кежлӧ уджтассӧ дасьтӧны на, корсьӧны велӧдысьясӧс. Медиашкола восьтас ассьыс ӧдзӧссӧ локтан вося март тӧлысьӧ. Кыдзи сӧвмӧдны Арктикаса туризм, кыскыны войвылӧ том йӧзӧс, вӧдитны нэмӧвӧйся кын. Татшӧм могъяс видлалісны «Арктика. Лёд трун улса» форумӧ пырӧдчысьяс. Арктика инъяс сӧвмӧдӧм йылысь сёрнитісны Усинскын. Татчӧ чукӧртчисны 200 волонтёр, бизнесменъяс да власть петкӧдлысьяс. А онлайн режимын на дорӧ йитчис 3000 мортысь унджык. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Форум чукӧртіс 200 волонтёрӧс, 3000 морт на дорӧ йитчис онлайнӧн. Светлана тані медся том, сылы муртса тырӧма 17 арӧс. Ачыс Москваысь, волонтёралӧ важӧн нин. Комиӧ локтіс и выль тӧдӧмлунла, и мукӧдыскӧд юксьыны аслас кужӧмлунӧн. Когда со всей страны съезжаются волонтёры, которые горят этим делом. Татчӧ локтӧны страна пасьталаысь волонтёръяс, кодъяс радейтӧны тайӧ уджсӧ. Кор специалистъяс чукӧртчӧны ӧтилаын, сэки чужӧ уна мӧвп, кыдзи разьны сійӧ мытшӧдъяссӧ, кутшӧмӧс аддзылӧны экспедицияяс дырйи. Форум вылӧ петкӧдчысьясӧс бӧрйисны тӧлысь. Татчӧ локтісны страналӧн быд регионысь кык мортӧн, нӧшта суйӧрсайса да Донбасслӧн республикаясысь специалистъяс. Также здесь есть Локтісны Луганскӧй да Донецкӧй республикаясысь, Запорожьеысь да Херсонысь том йӧз. Найӧ сьӧкыда вермӧмаӧсь вуджны суйӧрсӧ. Некымын морт на пиысь призывайтчан арлыда. Сьӧкыдлунъяс вылӧ видзӧдтӧг найӧ век жӧ локтісны. Налы окота тані велӧдчыштны, медым сӧвмӧдны ассьыныс чужанін. Форумӧ пырӧдчысьяслы лӧсьӧдӧмаӧсь и гажӧдчан, и экскурсияяс да юрвем песан программа. Торъя сессия дырйи волонтёръяс да федеральнӧй гӧсьтъяс сёрнитісны збыльмӧдӧм нин уджтасъяс, войвылӧ экспедицияяслӧн ветлӧм йылысь. Нӧшта кык час чӧж мӧвпалісны, кыдзи туристӧс кыскыны роч войвылӧ. Здесь у нас есть Тані ми кӧсъям кыпӧдны керӧсвывсянь исласян курорт, спортплощадка. Тайӧ эськӧ кыскис путешественникӧс татчӧ. Татшӧм форум дырйи тыдовтчӧ, кыдзи позьӧ водзӧ сӧвмӧдны республикалысь Арктика районъяс. Комиын татшӧмыс нёль: Воркута, Инта, Усинск да Чилимдін район, кӧні олӧмӧ пӧртӧны ыджыд да тӧдчана уджтасъяс. Шуам, «Арктикаса гектар». А талун дасьтӧны нӧшта мукӧд проект. Со стороны Российской Федерации, со стороны президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Россияса правительство да президент уна вын пуктӧны, медым сӧвмӧдны Арктика, войвыв саридз кузя пароходъясӧн ветлӧдлӧм. Коми Республика оз жӧ кольччы тайӧ проектъясысь. Миян регион пырӧдчӧ Сосногорск — Индига уджтасӧ, кытчӧ ковмас кыскыны уна том мортӧс, дасьтыны уджалан инъяс. Волонтёръясӧс нулісны гырысь промышленнӧй котыръясӧ. «Лукойл Коми» гӧсьтъяслы петкӧдліс биару завод да энергошӧрин. Тані вӧдитчӧны мусиркӧд ӧттшӧтш петысь биаруӧн. Водзын сійӧс вӧлі сотӧны, ӧні сы отсӧгӧн вӧчӧны электричество. Шмидт котырлӧн шатёрын карса гӧсьтъяслы висьталісны, кыдзи позьӧ весавны сорбентъяс отсӧгӧн юяс. С помощью сорбента мы, получается, жидкость впитали в него, и можно спокойно убрать лопатами и прочей техникой. Вот и всё. Убирается и дальнейшее на переработку. Чисто. Ковмис форумӧ пырӧдчысьяслы и вынйӧр песыштны, котравны вӧр кузя, но медся сьӧкыд вӧлӧмкӧ вермасьны гепкӧд. Конечно, можете подталкивать, да. Рытнас ставнысӧ виччысис чӧскыд пажын. Сьӧмга, треска да комысь юква пуис Комисянь сенатор Елена Шумилова. Форумлӧн медшӧр юкӧнас пленарнӧй сессия дырйи волонтёръяс юӧртасны власть кутысьяслы ассьыныс мӧвпъяссӧ, кыдзи позьӧ водзӧ сӧвмӧдны Арктика. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Усинск. Владимир Уйба корис республикаса олысьясӧс пырӧдчыны «Велоночь» акцияӧ, мый тшӧтш сиӧма регионлӧн чужан лунлы. Спортивнӧй гаж пансяс август 20-ӧд лунӧ 6 час 30 минут рытын. Гижӧдчыны позяс Стефановскӧй изэрд вылын 5 час рытсянь. Я приглашаю всех поучаствовать в спортивном празднике «Велоночь». Я тоже буду непосредственный участник, то есть проеду весь маршрут. Ну и это уже у нас событие проходит восьмой раз. Понятно, что 2 года, к сожалению, был вынужденный перерыв, но вот сейчас мы, думаю, что наверстаем упущенное. Туйыс пансьӧ Ленин уличсянь. Велосипедистъяс мунасны 10 километра Пушкин, Сыктыв, Морозов да Димитров, Октябрь шӧртуй да Куратов уличаяс кузя. Помасяс туйыс Стефановскӧй изэрд вылын. Комиысь петӧм артист Валерий Леонтьев чолӧмаліс республика чужан лунӧн. Казьтышта, сійӧ чужліс Усвавом сиктын, а медводдза концерт сетіс Воркутаса шахтёръяслӧн культура керкаын. Привет, Республика Коми, со 100-летним юбилеем вас! Воркута и Сыктывкар, Печора и Айкино, Объячево и Койгородок — самые яркие воспоминания моей жизни. Спасибо всем, кто в те далёкие 60-е и 70-е годы верил и поддерживал меня. Я желаю вам чистого синего неба, хорошего настроения, добрых, светлых, радостных дней. С праздником вас! Нӧшта ӧти видео гижӧма Россияын йӧзкостса артистка Лариса Долина. Сійӧ корис республикаса олысьясӧс волыны концерт вылӧ. Дорогие жители Республики Коми, здравствуйте, я Лариса Долина. Я поздравляю вас с прекрасной датой, столетием вашего изумительно красивого края. И хочу сообщить, что 22 августа на Стефановской площади города Сыктывкара состоится праздничный концерт, в котором я принимаю участие, и приглашаю всех вас. До встречи! Лариса Долина петкӧдчас мукӧд локтысь артистъяскӧд, а нӧшта ыджыд хоркӧд, кытчӧ пырӧдчасны тшӧтш республикаса нёль котырысь сьылысьяс. Ставнас 140 морт. Гаж дасьтысьяс пасйисны, мый концертыс мунас кык кыв вылын. А ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.